Sebelumnya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat datang kembali di channel Macam Khasiat. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan alami untuk menyembuhkan batuk berdahak yang tidak kunjung sembuh. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, jangan lupa subscribe dan klik juga loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa memberikan informasi menarik lainnya. Bagi Anda yang memiliki permasalahan dengan batuk berdahak dan juga tidak kunjung sembuh, mungkin solusi ini menjadi jawaban bagi Anda. Dari bahan alami, insya Allah ini bisa menyembuhkan batuk berdahak dengan cepat. Apa saja bahannya dan bagaimana cara membuatnya? Simak terus video ini sampai selesai. Yang pertama, Anda siapkan sebuah kecap apa saja ya, sebanyak 1 sendok. Yang kedua adalah jeruk nipis. Nah, dengan kedua bahan ini insya Allah penyakit batuk berdahak Anda akan segera sembuh. Siapkan juga sebuah pisau ya, karena ini hanya digunakan separuh saja. Ini kita belah menjadi 2 bagian ya, jeruk nipisnya. Ini kita belah lagi agar mudah, sebentar lagi. Nah, ini kita peras seperti ini. Jadi menggunakan seperti ini pun jika jeruknya lumayan besar tidak masalah ya. Ini juga kita peras, kita ambil air perasannya saja. Lalu ini kita aduk sampai rata. Nah, setelah seperti ini sudah siap untuk diminum. Nah, dalam aturan minum pun juga ada aturannya ya. Jadi tidak sembarangan. Ini biarkan setengah jam sebelum ini Anda jangan minum terlebih dahulu. Setelah setengah jam baru Anda meminum herbal ini, dan setelahnya juga jangan minum air putih ataupun air apa saja selama setengah jam juga, biar ini bekerja secara maksimal di dalam tubuh. Insya Allah sekali minum batuk berdahak Anda sudah akan mereda. Untuk lebih maksimalnya lagi, minum sampai sembuh. Insya Allah minum dalam 2 ataupun ketiga kalinya, insya Allah penyakit batuk berdahak Anda sudah tidak ada lagi. Bagaimana teman-teman? Cukup mudah bukan? Silakan Anda praktekkan dan juga buktikan di rumah. Baik teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan juga menambah wawasan baru bagi Anda. Jangan lupa tonton juga video lainnya di channel Macam Khasiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.